Cheers lu, cheers lu. Oh iya. Ah, anggur, kawan. Ah. Hai. Lama lah. Lama lah cewek-cewek ni. Kawan. Oi, manga takah itu? Kareh nah, kawan. Lambuik nah lai iyo. Mang sia tu? Tahu baru nampak. Ini ndak tantu dah jalan abang-abang yang siko je mah. Terus lah. Nak siko ko iyo lo, tajam lo caliak inyo. Saiyo, kawan. Iyo, namo sayo awak mato tak caliak. Kau tu gata tu yo. Di ma tak gata den? Memang ngalo je tadi ya, kawan. Pajak tu je, wah. Emang sia kawan tu? Ndak ado tahu dah, ado je lewat je kawan ni. Kawan je lewat, bakawan jo awak tu urang kawan tu lah. Ndak ado mambelai. Inyo je digas ko malam. Iyolah. Tanduan. Gas-gas manga namo e? Ndak kawan gas lah, bia awak gas ciek kawan. Anak undai tu lah, gas lah kawan. Eh, lah, lah, Mak. Jangan makak je dia. Ah, tu tasurik kawan. Dah pulang lah kawan lah. Pulang lah dia lah. Pulang lah, dah. Dah lah, pulang lah. Kawan dia dua eh. Nah, pai pulang lah. Nyo ndak ado sajuak ya? Beko ado bagian. Elok lah gitu ha. Ha, tu aman. Minyaknyo bara? Onde. Ndak sampai minyak tu. Dompet dia tinggal. Awas ada tu. Alah, bakali. Abih ka malam, abih ka malam, masuk lah. Patang ko abih minyak. Nah, beko lah, kurang lah malam ni. Ah, beko tunggu kawan, beko ni. Ah. Mak, buka pintu, Mak. Mak. Capek lah. Yo, sia tu? Capek lah, Mak, oi. Dari ma kau? Awak sia ngumpul kawan awak tu. Kama? Manga nampak dah, Mak, tahu, Mak. Awak makan tadi. Samba Mak, lamak dah, Mak, makan rumah. La ilah, itu ado pitih dah nyapi. Makan lah, lai dah ado mambuek ubi ko, ha. Eh, alah pesan awak, Mak, makan itu-itu je. Alah, Mak, ah, mamak je. Walok cilok. Woi, Sin, kama cewek murahan tu lai tu? Ah, kecek kau tadi? Eh, kau nak memang cewek murahan dak? Uh, di ma kau tahu? HP kau, HP kau, jam kau, di ma dak HP kau ndak selain itu lai? Eh, sapo itu kau iri? Iri, iri. Karajo kau nak jaleh je dah. Kau tu iri sampai deh. Ih, sia iri jo kau, ih, balalu iri, balalu. Iri, iri si urang kampuang siko nak, heran lo den. Anggun, lagi manga, Nak? Lagi main HP, Mi. Oh, bisa Umi minta tolong, Nak? Apo tu, Mi? Umi nio masak, jadi balian Umi lado sakilo samo bawang satangah. Oh, jadi, Mi. Oh, sekalian beko kalau bisa ado garam aluih, sekalian garam aluih deh. Oke. Oke. Makasih ya, Nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, anak Umi alah pulang. Samo apo Julia pulang, Nak? Samo kareta, Mi. Lai sehat-sehat jo Umi di rumah, Mi? Alhamdulillah sehat. Sangko Umi malam Julia tibo tu. Indak, Mi. Anggun kama, Mi? Anggun tadi Umi suruah bali lado, kan Julian nio pulang. Tu Umi rencana nio masak, tapi Umi baru masak baru. Ruponyo Julian siang lah tibo di rumah. Ka masak apo Umi kini ko? Deh, ka masak kesukaan kamu lah, Nak. Yang lo Umi kan Umi yo. Iyolah, apalagi anak Umi sekali pulang. Makasih, Umi. Yaudah, beko Julio istirahat dulu. Siap-siap buat makan wak beko deh. Umi masak dulu deh. Umi. Oh iyo, Mi. Iyo kalua lo yo, Mi, deh. Manga yo kalua? Nio mancaliak suasana kampuang. Iyo lah lamo ndak caliak kampuang-kampuang siko mah. Oh, gitu. Ya udahlah. Iyo, Mi. Capek pulang deh. Ko, Mi. Waalaikumsalam. Iyo kalua lo yo. Yo, hati-hati ya, Nak. Mi. Eh, kawan. Jarot. Bilo kau pulang? Tadi pagi awak pulang, Jarot. Naiak kareta. Tibo sore di kampuang lah, rindu awak di kampuang, Jarot. Oh. Di sia kau pulang deh? Tak, awak pulang sorang naiak kareta. Eh, di ma tampek duduak, Jarot? Ah, di bandua duduak, nak. Tampek lamo sa duduak, nak. Iyo. Lah lamo duduak siko, nak. Tapi entah, nak. Lah lamo kau pesantren di sinan? Iyo, sajak awak tamaik SMP bara, di kawan lah, 3 tahun lah. Apo karajo kawan kini? Nah, tu kawan awak ura-ura di kampuang ko ini ya. Lah jadi pengangguran khusus lah kawan kini dia. Ah, lah kawan ya. Lai tu, pai karajo tanggo. Sabanta lah kini pecak, kini pecak lo liak. Ailah. Gaul lah, lah kawan. Bah, sumbayang lai tadi kawan. Iyolah kawan. Itu lah kayak bawa tuo dah kawan. Walaupun samada-mada kawan sumbayang tapi tingga kawan. Alhamdulillah kawan eh. Lah makan kawan ni kawan. Tak makan rumah Umi masak rumah. Oh ya kawan, tadi wak pas jalan ka pulang tadi ado nampak cewek rancak kawan. Sia di ma nampak tu kawan? Di sampiang rumah Tek Mar tu ah, yo sabana manih yo, senyumnyo ka awak tadi yo. Aku raso dulu pernah kenal dek nyo raso kawan. Kalau kawan ingek-ingek tu mah, nyo kawan itu SD awak tu mah. Iyo. Iyo. Di nyo acok bamain dio bagaul sasamo urang nak eleh ko mah. Tapi baa lah. Nyo rancak kawan nak, ibo kawan nak. Diaja nyo payah yo, nyo cuma lawan we yo. Itulah kawan ah. Eh, ya. Abang. Di ma ya? Duduk di rumah tadi. Ka ma ya, Bang? Duduk tu ke tempat miang ya. Kawan yang jauah sajo kawan, mah aku sajo kawan. Yang kau nampak dekat ni kan? Iya. Dia tahu ya kau? Kau lupa ingek ah. Masa yo mau lupo-lupo ingek, guys? Iyolah, bara lah mau nak pulang ka kampuang ni kawan. Si Julio. Yang mana tu? Kawan SD dulu mah kenal lah. Oh, nak masuk bandar dulu tu. Pasal mana kawan je lo? Kamu nunggu kawan ah? Sia tu? Adet. Oh. Yang brewok wah. Ah, suruh nunggu cek dulu situ lah, nak. Di ma? Tu, ah, lamo nak bisa situ lah. Iyo, nak. Terus sekolah lah. Ada aduk kau. Oh, ah, iyo dah. Eh, sekolah kau. Tak ada dah. Ya nunggu kawan lah. Ngumpul macam ni. Eh, jangan ngumpul model itu je lah. Awak padusi kau ya mah. Buruak pandang orang. Nah, ada dah. Apo nan, nak duit nak baa gitu ya. Kawan, iyo, buah kawan kau. Aduh, siko si awak duduak ya, kawan. Kau tu agak lain lo parti tadi ya? Oh, agak lain ni, kawan. Iyo ya? Mana abang nak dah. Iyo, kau lai. Malu, kawan. Jan malu-malu lo, guys. Kawan samo-samo kumpul di SD dulu ya. Yo, kalau kadang-kadang tu malu lah, Bang. Kita kenal di Aru lai. Waktu baliak kali samo preman sorang lah. Lain. Tapi lupo-lupo. Itu kelas sampik dulu ya. Iyo. Nah, barang-barang aja kelak dah lai. Kau lah, ada 10. Sama deh. Duduak siko lo, ah. Langsung pai. Dan sabuik ka sano. Masuak kawan. Apo tu? Ndak, isi aja Honda deh. Ada, betul. Honda deh, lebih sial lah. Duduak lah kawan siko lo. Ya, Honda tu lah. Duduak. Kawan langsung-langsung pai, ya. Pacar aku siapa? Kan apa pacar? Enggak. Kenalan lah, kenalan. Eh, kono. Eh? Ah, norak bek selo. Sia namo kawan? Julio. Kama baru nampak tu, macam tu. Iyo, awak baru pulang dulu, Bang. Oh. Ado lah ka Bintai kampuang awak. Pulang pesantren. Oh. Nah, adi sengsi taruih je mah. Iyo, nak sengsi sagan wana tu kan. Ah, goreng ah. Ah, goreng. Goreng, goreng ya? Goreng. Pisang goreng, tahu isi. Oi, goreng. Goreng, siko lah goreng lah. Goreng, Kak, goreng, Mang. Iyo. Yo. Apo tu? Goreng akak, akak apa tu doh goreng lah? Apa culak juo goreng ko? Ya. Apo goreng itu? Nah, dur siko kadi lah kau jauh. Apa? Tahu samo bakwan. Ah, goreng akak. Akak, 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 ah, tinggal akak. Ampek bana tinggalnyo. Batua, pas, tadi gorong lah tadi. Bagak. Pas bana ampek tinggalnyo. Ah, iyo, cek ah. Goreng, Pak Ustaz. Onde lah, padi, padi, padi. Malempon, Pak. Ah, kan ado main utang-utang doh, Pak. Boh. Kau bagi tu lah, biarlah. Kalau masa utang iyo pareman anu lah. Nah, dengar dia. Aso bakwan aso tu. Namo aja bakwan tu, aso bakwan. Kok dipikir-pikir, si Dia tu rancak lo urang. Mungkin dek salah pergaulan sajo. Kok inyo sih tapikir dek den, eh? Den satangah ko, ha. Nyo elok mungkin untuak den tu. Ah, nah, itu lo pikiran. Piak. Manga mamanuang di sinan? Eh, manga mak lai? Agiah-agiah lah makan itiak tu lai, ha. Eh, wak sibuk, Mak, ah. Sibuk kecek kau, makan kau dari itiak tu, tu mah. Yo, maloi dari itiak makan awak dek mak. Awak makan nasi dek mak, ah. Makasuik amak tu dijua itiak tu untuak pai makan kau. Yo, tu ado lo prosesnyo dek mak tu. Sumbayang lah kau lai. Sumbayang lah dek mak, kau wali galang nah. Men tau, Mak, men. Men kau satiok hari nampak di den. Apo lo satiok hari dah, Mak? Men je kau saharian eh. Iyo, baa dah, Mak, bocor, Mak, wah. Bocor ka 30 harian eh. Malo 30 hari dah, Mak. Ayui, ado. Amak dah pernah mudo nampak dah awak dah. Ado pernah mudo nyepiak, tapi men dah sakali sabulan. Jaleh awak beda jo nan lain banyak tu, Mak, mah. Baa kok beda ko jo urang lain? Yo, beda lah. Caliak lah, Mak. Awak beda untuak urang jo lain tu. Antah, aneh-aneh je lah dia punyo anak padusi surang. Kau sumbarang kau lah lepek ah. Dia ka dapua tu. Muka panjang aja, nak panik mincuang cek tu. Sana pun. Baru-baru, Mak. Halo, assalamualaikum. Siapa? Juli, apa tadi kan? Ada, Bang. Dia lagi di rumah, ah? Tak ada orang yang duduk surang belakang rumah. Ada, Bang. Alhamdulillah, sehat. Ngecek apo tu? Ngecek apo, Bang? Oh, ka mungkin lo Bang suko ka iyo. Sedangkan iyo takah ko, takah preman ni. Ayo, nak kiko se lah, awak jalani se hubungan ko. Cuma tibonyo, awak pikian salanjuiknyo kan. Oh, Bang salat lo. Oke lah. Ya, salat lah, Bang. Beko, beko. Oh, ya. Salam. Jalan, jalan lah. Kamu berubah baa kini ko? Berubah manga? Yo, agak cuek se kini. Ado biaso se aku nyo. Ma biaso eh? Yo, biaso nyo mah. Agak berubah kini. Di ma lah tak berubahnyo? Yo, agak cuek se kini samo aku kini. Aku manolong amak di rumah. Manolong manga? Magiah makan itiak. Aku telepon ba kamu reject. Iyo kan, itiak aja lah pakai-pakai tu, aku anu. Ndak ado alasan tu. Urang kek jo nak pesantren nan baru pulang tu kan. Bukti, Mak. Dan banyak bukti kau. Ndak usah kecek-kecek pasal rakek dah. Alah, kawan tu ado nan manyabuik dulu kau. Kau sadang rakek jo nak pesantren tu. Ndak nio tu doh. Pai bana lah kau. Ih, jangan cari den. Ndak, den nak ka manelpon kau. Mi, Julio mohon, Mi, restui Julio, Mi. Nak, pikia-pikia bana lah, Nak. Inyo tu wanita indak benar doh. Caliak penampilannyo baa. Umi ndak masalah Julio samo sia aja doh. Tapi jan samo wanita yang kayak gitu. Julio yakin, Mi. Dari ma Julio yakin? Julio bisa merubahnyo, Mi. Mi, Julio mohon. Julio tahu yang terbaik untuk Julio, Mi. Ndak, Julio. Umi ndak ikhlas doh kalau Julio samo inyo. Kalau Julio masih manganggap Umi sabagai induak Julio, tolong hargai kaputusan Umi. Julio tu anak pesantren. Dari ketek sampai ka gadang, Umi gadangan samo ilmu agama. Baa kok bisa kayak giko? Kecewa Umi samo Julio. Sampai kapan pun Umi ndak akan marestui Julio samo inyo. Deh jaleh tu, Nak. Iyolah, Mi. Julio akan mambuktikan sadolahnyo ko, Mi. Julio. Nak. Tobat lah, Nak. Sadar, Nak. Tu baa jadi caritonyo? Kaputusan dari Ami Minggu? Yo, Umi ndak setuju doh, tapi kaputusan yo lah bulek, awak nikah lari sajo. Yo, kalau itu yang terbaik, nikah lari, Wak. Mau dia. Agak lah, kawan. Hah? Apo alasan kau pai dari den? Manga? Nan waang kan tahu ang nak iko cewek den. Baik, kawan. Baik, kawan. Baik, kawan. Waang. Bang. Abang. Baik, kawan. Malu ya, Bang. Gara-gara hubungan awak yang salah, kayak giko tajadi samo diri awak. Iyo ndak sanggup caliak ah.